Аԥсуа ҳәынҭқарратә театри аурыс драматә театри рзы иҳаҩсыз ашықәсқәа даара иуадаҩыз аамҭақәан. Аха араҟа аус зуа зегьы рҟазарахь ирымоу абзиабара иабзоураны, иахьа уажәраанӡагьы еиқәырханы иааргеит арҭ атеатрқәа рхәышҭаарақәа. Самсон Ҷанба ихьӡ зху аҳәынҭқарратә аԥсуа театр аҟны аус руеит 50-ҩык инареиҳаны актиорцәа. Урҭ иахьа лассы-лассы иқәдыргылоит еиуеиԥшым аспектакльқәа, уи азыҳәан алшарақәа зегь рымоуп. Актиорцәа ирҳәоит ишыуадаҩыз аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа раан ашьапақәгылара, рҟазара аџьабаа ду шацугьы русура лафла, хәмаррала иазнеиуеит. Атеатр аусзуҩцәа рзыҳәан иануадаҩымыз аамҭа ҟамлаӡацт, аха аԥхьаҵәҟьа абри Ҳџьынџьтәылатәи еибашьра анеилга ашықәсқәа раамышьҭахьҵәҟьа ииашаҵәҟьаны цәгьала иаҳцәыуадаҩын. Са исгәалашәоит, ҳазегьы абри азал аҿы иҩнагылақәоу акреслақәа рызегьы дәылганы, ҳа ҳнапала ирыцқьаны, зегьы ҳара ҳнапала иҟаҳҵаз ауп. Нас усҟан ҩ-пачкак асигарет рыхәо ҳәа, улафахәы ҳауан. Изхысҳәаауа, лафынгьы иаанхеит, саб рыцҳа, аҭаҳцәа руал ҳзегьы, аибашьра ҳанеилгакәа. Уара саб аҭаҳцәара сызлалоу ҩ-пачкак асигарет рыхәоуп, улафахәы иҳауа сҳәан, уара нас аҭаҭын иахәо аӡәы даага иаҳкыз. Урыстәыла Аԥсны иазыҟанаҵо афинанстә цхыраара иабзоураны аҩ-театрк еиҭашьақәыргылан. Шықәсы рацәала араҟа аус зуа актиорцәа гәахәара дула иазгәарҭоит арҭ атеатрқәа уажәы аиҭаҿиара амҩа ишану, уажәшьҭа рҟазара ахәаԥшцәа рызнагараз аҭагылазаашьа шыманшәалоу. Еиҭарҿыцу асценеи актиорцәа рҽахьазыҟарҵо ауадақәеи ҳаамҭа иашьашәало атехникала ишеибыҭоу, ари, хымԥада, актиорцәа рыдагьы ахәаԥшцәагьы ргәалаҟазаара шьҭнахуеит. Ишԥаманшәаламха, ахьҭа ҳакӡом уаанӡа еиԥш, аӡынра иԥхоуп, аԥхынра иурхьшәашәар ҟалоит, иаҳа акомфорт ҭагылазаашьа ыҟоуп. Аиеи, иаҳа иманшәалахеит. Насгьы алашароума, амузыкоума, ҳәара аҭахума, уаанӡа иҳамаз алшарақәа раасҭа ҳамоуп, аха даҽа ганкахьала, ари уажә иҿыцны иҳауз акоуп, макьана ахархәашьа аҵара ҳаҿуп. Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Сырбеи Сангәлиа 1975 шықәса раахыс Аԥсуа драматә театр аҟны аус иуеит. Ари аамҭа иалагӡан уи инаигӡахьоу арольқәа маҷым. Артист иҳәоит, аҵара далган данааи, атеатр аҟны усҟан аус зуаз уи ашьаҭаркыҩцәа ирҭаз аԥышәа, иахьа уажәраанӡагьы аԥсҭазаара зегьы иагәылганы ишааиго. Раԥхьаӡа ҳҿарацәаны ҳааины аусура ҳанналагаз усҟан актиорцәа дуӡӡақәа абра аус руан, иара атеатр, абри ҳаԥсуа театр ианышьақәгылаз инаркны, ашьаҭаркыҩцәа, нас, усҟан урҭ аус руан, ҳрыхьӡеит ҳара, Шәарах Пачалиа иеиԥш иҟоу, Алиока Асланӡиа иеиԥш иҟоу, Минадора Зыхәԥҳа леиԥш иҟаз, абарҭ зегьы аус руан, усҟан Азиз Агрбагьы аус иуан. Сара инасыԥны исыԥхьаӡоит, урҭ ҳара ҳҿарацәан, аха дара нас аԥышәа дуӡӡа змаз, атеатртә ҟазара азыҳәан, ҟазараҿы ақәҿиара дуӡӡақәа аазырԥшхьаз, збаҩхатәра ҳаракыз аус рыцура ԥыҭк сақәшәеит, ҳахьӡеит ҳара. Иҳәатәуп аԥсуа театр аҟны актиорцәа ҿарацәа макьаназы ишмаҷу, аха уаргәырӷьаратә иҟоуп Москва, Санкт-Петербург уҳәа аԥсуа студентцәа иреиҳаӡоу атеатртә ҵараиурҭақәа рҟны аҵара ахьырҵо. Агәра ҳгоит урҭ рҵара аныхдыркәшалак ашьҭахь Аԥсныҟа ихынҳәны аҳәынҭқарратә театр аҟны рҟазара ишацырҵо. Ирацәаҩуп Аԥсынрагьы ари азанааҭ ала аҵара зҵо аҿаргьы. Сымҵәыжәҩақәа сҟьомызт рацәак. Ушьҭа сахьа ҭыхны иҳарба ишыҟарҵоз бымҵәыжәҩақәа. Уи еиԥш иагьасхашҭхьеит убас. Аԥсны жәлар рартист Софа Агәмааԥҳа лыԥсҭазаара зегьы узаҟәымҭхо атеатр иадҳәалоуп. Уи иахьагьы аҟазареи ааӡареи лнапы алакуп. Артист илҳәоит актиортә занааҭ даара ауадаҩрақәа шацу, убри азыҳәан зыԥсҭазаара асцена иадызҳәалар зҭаху акыр ачҳара имазар шакәу. Убри сыԥсҭазаара иахьадҳәалоу санаргәырӷьо, шаҟа ирацәоу аҟара сагьырҵәуахьеит. Ирацәаны алаӷырӡ касҭәахьеит атеатр азы, избан акәзар, ус ицогьы ыҟоуп. Рыԥсҭазаара мыҟәмабара амаӡамкәа, изыԥсоу аҵкьыс инеиҳангьы ирыхцәажәо, уи уразҟы змоугьы дыҟам, аха разҟыла зегь ҳаиԥшым. Аха сара абри Белински иажәақәа рыла салагоит. Бзиа ижәбома шәара атеатр? Сара бзиа ишызбо еиԥш, гәык-ԥсыкала. Гәык-ԥсыкала атеатр аҭаххара, зегьы ирылшаӡом, иуадаҩуп. Софа Гәмааԥҳа аҿар театр лнапы алакуижьҭеи 10 шықәса иреиҳауп. Ари аамҭа иалагӡаны уи илааӡаз артистцәа ҿарацәа рхыԥхьаӡара маҷым. Лара иаартны илҳәоит, актиорра злымшогьы шырацәоу. Сынтәа ашықәс алагамҭаз иҭалаз 12-ҩык рыҟнытә ааҩык роуп аҿар инхаз. Уи аԥхьа ҳанҭалоз зегьы-зегьы уадаҩыз џьаҳшьон, ана утәаны унахәаԥшуа, даҽакала иубоит, ус баша уцәажәозшәа, аха ара уанааилак даҽакоуп зынӡак, ара угәы угәаҵаҵан, ухаҵаҵан даара ишаҭахыҵәҟьоу уцәажәароуп, ауаҩы аҟынӡа инаугароуп, иахәаԥшцәа рҟынӡа уи даара имариаӡам ҳәа сгәы иаанагоит, убри азыҳәан ара иҭыҵқәазгьы акоуп, Харитона ишылҳәаз еиԥш, ицәгьоуп даараӡа, убри азыҳәан аус адаҳулароуп. Ҳхы аус адаҳулароуп, иадаҳмулар, ҳаргьы ицо ауаа ҳауп. Аԥсуа драматә театр аҟны уажәы аԥсҭазаара еилашуеит. Лассы-лассы ахәаԥшцәа дыргәырӷьоит еиуеиԥшым ажәлар рыԥсҭазаара зныԥшуа, иахьатәи ҳаамҭа иашьашәалоу ақәыргыламҭақәа рыла. Иаарласны ҳдиаспора ааԥхьарала Ҭырқәтәылаҟа амҩа иқәлоит аԥсуа театр агәыԥ аспектакльқәа ҩба рыманы. Актиорра знапы алаку дарбанзаалак идыруеит, актиор бзиа изыҳәан иҽеим ароль ыҟаӡам.